Good morning. Britain has voted today to leave the European Union. A narrow majority in favour of Brexit. But for the Leave campaigners, this is seen as the resurrection of an independent Britain. Mae'r bleidlais I adael yr Undeb Ewropeaidd wedi newid popeth. Mae pobl Cymru wedi lleisio I barn. Os oeddech chi wedi pleidleisio I adael neu I aros, mae gennych chi'r hawl I ddisgwyl y gorau I Gymru. Roedd safbwynt Plaid Cymru yn ystod y referendwm yn gwbl glir, a nid dyma'r canlyniad oedd yn ei eisiau. Ond mae ein gwlad wedi wynebu sawl her yn y gorffennol a llwyddo I ddod drwyddi. Er mwyn symud ymlaen yn gryfach, mae Cymru angen cynllun clir ac arweiniad cadarn. Rhaid I ni gymryd mantais o bob cyfle, ac I wneud hyn, mae Cymru angen gweledigaeth a hyder. Gallaf eich sicrhau na fydd Plaid Cymru yn gadael ein gwlad ddirywio yn economaidd nac yn wleidyddol. Yn economaidd, byddwn yn brwydro am bob swydd sy'n ddibynnol ar farchnad sengl Ewrop. Mae bron I 200,000 o swyddi yn dibynnu ar allforion Cymru un cymdogion. Mae pob un yn werthfawr, ac mae'n cymunedau yn dibynnu arnyn nhw. Yn wleidyddol, fyddwn ni ddim yn sefyll ar y cyrion a gadael I Lywodraeth San Steffan wanhau ein sefydliadau a'n llais cenedlaethol. Mae'r Toriaid wedi niweidio Cymru o'r blaen. Allwn ni ddim gadael iddyn nhw wneud yr un peth eto. Mae pobl wedi diflasu ar golli gwasanaethau a rheolaeth ar eu bywydau. Mae pobl eisiau gweld pethau yn newid a gweld penderfyniadau yn cael eu gwneud yn agosach I adre. Yn fwy na dim, mae pobl eisiau gobaith. Mae gwleidyddiaeth I fod I weithio er lles pobl. Bydd Plaid Cymru yn dangos I chi gall wneud hynny a bod Cymru yn gallu llwyddo a phynnu. Dewch gyda ni ar y daith hon er mwyn I ni symud ymlaen yn gryfach.